Hangaia he kai rēhi raparaki ki te kāinga, kia auaha te mahi e hoa mā! Anei ngā rauemi, he raparaki, he kāpia whakarapa, he taitai, he rākau kātene, he ritorito, ā, he pōhatu kōritorito. Whakarākaingia tō raparaki, kei a koe te tikanga me pēhea. Uwhiuwhia tō raparaki ki te kāpia whakarapa, ā, tāpirihia ngā pōhatu kōritorito kia hangaia he pirinihi. Waihoki ka uwhiuwhi ki te kōritorito kia hangaia tētahi raparaki kanikani. Ā, anei he mau taringa. Whakapaingia ngā toenga ritorito mā te rākau kātene. Kia auaha, kia pārekareka hoki te mahi e hoa mā! He pai ake te tākaro me ngā raparaki nei ki te tāpū wai i te kāinga. Mīharo! Ka rawe! Mō ēnei mahi, haere ki darwinandnewts dot com.